Marhite-hite guarni debata, ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia, natopa langit dot tanoon. Amin. Mar suara ulup-ulup mahamu pabuahon, patubegehon hatanai, pasar hamu mai, ro di ujung tanoon, dok hamu ma. Nunga di palua Jahoba naposona si Jakob, marulup-ulup to doi bata naho, ale sadok tanoon. Hendehon hamu ma hamu leon ni guarna, marmulia ma bahen hamu puji-pujina. Haleluya. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, olan halani asi rohamdo sabdingdo, ubay na tarbain hami marpungu di jolom, marsada ni roha martangyang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong, dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu, leononmu do na pinangido nasida, ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, leon ma tunami hanguluan nami, leon ma dihami salileng ni hasiangonon parbinotoan ni hasitongan mi, dohot di hanguluan salileng dilileng na, marhite hanakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapati ni debata nasian Matius 24 ayat 20. Alai martamiang mahamu asahunang pola marpurus samu di partanaon ngali manang jupang hari sabat. Imasatna rap mangidagogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulan na hombar tu patimi. Amin. Amun
Tatopoti madosata dijoloni di bata, martami yang mahita. Ale yang manami, jala di bata nami, na di badua gijang, pargogo nasohuta dosan, pardenggan basa doho, jala roh di saliling-liling na do asini roham. Saya marpamuati maroham di hajaton nami, jala saya unang be ingot aka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa maradapon ho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhitesian pangalason nami. Unang alang asini roham, saya urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabege mahata gaba-gaba taringot tu hasesan ni dosa. Satokin do hutadikon ho halai papungu-pungot kudo maho muse. Marhite-hite aka hasini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku hutadikon bohiku maradapon ho. Halai marhite-hite denggan basa saleleng-leleng na hasiarku ho. Nina Jahoba si palua ho. Hasangau pon ma di bata nagi gijang. Amin. Epistel tadi minggon sian panurirang Jeremia 33 ayat sada 1 ayat sia. Tajahama marsorik-sorik hamima parjolo anon ayat sia rap mahita majaha. Dungi roh mahata Jahoba tu Jeremia padua halion dinatar hurung dope ibana dipiulut hurunganni ninado. Jojo maho tuau asahu alusiho asahu pabotohot tuho hata akana bolon dot na sokal akana so dibotonomi.
Adong pejolma masuk tu bagasan lau marmuso dopak halakasdim asa gohanna akai dohot bakke ni jolma akan naung hubunu di bagasan murukku dohot di bagasan rimasu ala naung hu padau bohiku sian hutaon binahen ni sahlut hajauton nasida. Jala au manogihion mula akan tarbuangi sian Juda, dot akan tarbuangi sian Israel. Jala au patoton nasida suang songoni dimulana. Rab mahita. Jala ikon gabe barita silastrohaku hutai, bain puji-pujian, dohot bain hamuliaon, maradopon salut bangso parbegu di tanoon, akan na ubege salut na denggan na hubaini tu nasida. Jadi tarsongot jala aka hitir nasida, mida salut na denggan dot mida salut utaon, na hubaini tu nasida. Ima saatna martua do akan atumangihon hatani debata jalana upeapsa. Amin.
tahati dakon mah haporsiat tai songenahin ati dakon idong atta sahaporsian disadok pertibion rap mahita mandok hau porsia di bata Jahoba hidung ama atau palangit dot tanah hau porsia di Yesus Kristus anak ni di bata Jahoba imat itu buan ni Maria gabian sianton di parbadia adorang sehububua hido tuhata atuan na bernit ni panguan silatus nama te tarpajal do ibana namula mangulu dari patuluon naik ke surga lahutul susiamun ni di bata Jahoba mengenai guna sehudus ini disima ibana mengumumi halak namangulu dot namate au porsia ditondi parbadia jala adong sadah huria nabadia huria atau pani halak Kristen akan nabadia dot niasesan ni dosa dot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak namate dot dihanguluan nasora sudah amin.
Horas, selamat hari Minggu untuk kita semua. Hari ini saya akan membacakan beberapa bagian penting dari Warta Jemaat, yaitu pertama, nama minggu kita adalah Minggu Rogate yang berarti Martangiang, dengan topik bertekun dalam doa, maka burjuhon tangiang. Dan hari ini kita tidak hanya dilayankan oleh Pendeta Emeritus Siregar, tapi beliau juga membawa rombongan musik tiup dari keluarga Amang Pendeta. Kita masuk dalam pelayanan musik kita adalah Amang M. Siregar, Inang F. Siregar Boru Silalahi, dan Eulogia Boru Silalahi. Terima kasih untuk pelayanan hari ini. Poin kelima, yaitu persembahan. Pada hari ini Minggu 22 Mei, persembahan kita pada pukul ibadah 3 kedua ibadah pukul 7, pukul 10.30 kita melaksanakan 2 amplop, yaitu satu untuk Huria Pembangunan dan Kantor Pusat, dan satu lagi adalah khusus untuk hari ulang tahun Persekutuan Gereja-Gereja Indonesia yang ke-72. Persembahan akan kita serahkan seperti biasa ke depan. Dan poin 7, jemaat yang meninggal dunia. Pada hari Jumat yang lalu 20 Mei telah meninggal dunia Bapak Antonius Situmorang, beralamat Jalan Citarip Barat, Perum Kopo Kencana, Bandung, dari sektor Pajajaran, tutup usia 65 tahun 11 bulan, dan akan dimakamkan sore nanti di Cikadut, Bandung. Keluarga yang ditinggalkan adalah Inang LS Situmorang, Boru Tambun, bersama dengan anak-anak. Kita doakan kiranya Tuhan memberikan kekuatan iman dan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Jemaat baru. Mulai hari Minggu 22 Mei telah menjadi anggota Jemaat HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, keluarga Ferdinandus Butar-Butar, Inang Boru Theodor Boru Sitanggang, bersama 4 orang anak laki-laki, 1 orang anak perempuan. Namanya ada di warta kita, beralamat di Klaster Pesona Regensi Blok A1 Bandung, masuk ke sektor 1-2 Riau Antapani, Arcamanik, dan Patrakomala. Keluarga Amang Butar-Butar tadi pagi sudah memperkenalkan dirinya di ibadah jam 7. Nomor 9, Jemaat Ruas Parguru. Mulai Minggu 22 Mei ini telah menjadi anggota Jemaat Parguru HKBP Bandung Reformanda, Bandung Tengah, yaitu keluarga Ramli Sihaloho, Inang Deminar Boru Manihuruk, bersama 2 orang anak laki-laki, yaitu Bernando Parasian Sihaloho dan Doni Julius Christian Sihaloho, beralamat Jalan Kembar Timur 2, nomor 1, Bandung. Kemudian poin ke-13, yaitu pertanggiangan sektor. Pertanggiangan sektor gabungan dilaksanakan di gereja kita tiap hari Jumat jam 7.00, jam 19.00, dapat diikuti melalui Zoom dan live streaming YouTube HKBP, dan juga dilaksanakan secara onsite. Tuan rumah pertanggiangan hari Jumat 27 Mei ini dari sektor Bumi Siliwangi, Pajajaran, dan Sarijadi, tepatnya dari sektor Pajajaran. Seluruh jemaat diharapkan untuk mengikutinya. Dari Dewan Marturia ada seksi musik atau klinik vokal Reformanda. Karena sudah melandainya pandemi dan sudah banyaknya aktivitas KOR, maka kami menghimbau untuk jemaat yang memang tertarik, ada ketertarikan dalam olah vokal atau seksi musik untuk hadir, yaitu untuk meningkatkan kualitas bernyanyi kita, maka seksi musik mengundang seluruh jemaat untuk mengikuti klinik vokal Reformanda yang akan dilaksanakan setiap Rabu pukul 16 sampai pukul 18 bertempat di gereja kita, yaitu dengan pelatih Bapak Nathanael Ahimsa. Jemaat diundang untuk dapat mengikuti klinik vokal tersebut. Poin 16. Donor darah. Hari ini seperti yang kita lihat di luar, seksi diakoni sosial bekerjasama dengan PMI Kota Bandung
melaksanakan program donor darah dimulai pukul 9 sampai pukul 11 bertempat di konsistori gereja kita Jalan Sumedang nomor 2 ini dengan protokol kesehatan yang ketat. Nah, Diakonia HKBP Bandung Reformanda akan menyediakan tanda kasih bagi yang mengikuti donor darah tersebut. Informasi lebih lanjut dapat menghubungi Inang Lasma Sirait Boru Sitanggang dan Inang Tiurma Tobing Boru Sipahutar. Bagi Amang dan Inang yang masih ada kesempatan untuk mengikuti donor darah, silakan mendaftar nanti selepas ibadah ini. Kemudian nomor 17, penyerahan syal untuk jemaat yang 70 tahun. Pada hari Kamis tanggal 26 Mei, ibadah jam 10.30 yaitu ibadah hari kenaikan Isa Al-Masih, akan dilaksanakan penyerahan syal kepada jemaat HKBP Bandung Reformanda yang memasuki usia 70 tahun. Nanti Sintua Sektor akan menghubungi jemaatnya yang sudah memasuki usia 70 tahun untuk meminta kehadirannya pada tanggal 26 Mei, hari Kamis nanti. Kemudian poin 20 yaitu mutasi pendeta di HKBP Resort Bandung Tengah. Pertama, Paujakon pendeta fungsional yaitu pendeta Van Dalen Gultom SSI, Sarjana Sains, hari Minggu tanggal 12 Juni 2022. Kemudian poin 2, Paujakon pendeta Rory Sibarani di HKBP Teladan pada hari Minggu tanggal 26 Juni. Kemudian poin 3, pisah sambut pendeta HKBP Resort Bandung Tengah di HKBP Bandung Reformanda pada tanggal 17 Juli 2022. Poin 25, ucapan selamat ulang tahun. Gereja mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun dalam minggu ini mulai tanggal 16 sampai 22 Mei. Kami mohon yang berulang tahun pada minggu tersebut mohon untuk berdiri sejenak. Ya. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam 2 Korintus 4 ayat 16. Sebab itu kami tidak tawar hati, tetapi meskipun manusia lahiriah kami semakin merosot, namun manusia batiniah kami diperbaharui dari sehari ke sehari. Di maheni dang marna loja hami alam tuburuk nape hajol maun nami pardurui anggo parbagasani ariarido di Paimbaru. Selamat ulang tahun Amang Sintua Silalahi yang sudah berdiri, dan selamat ulang tahun untuk jemaat yang mungkin berada di rumah. Terima kasih. Ya. Dalam 1 minggu ini, gereja kita menerima keuangan yaitu untuk Huria Rp43.502.400 untuk pembangunan Rp1.923.350 untuk kantor pusat Rp3.037.250. Bila mana ada kesalahan atau ada yang belum dimasukkan, silahkan menghubungi bendahara Huria kita untuk dilakukan perbaikan. Ada tambahan, walaupun kita jemaat di sini kadang-kadang tidak bisa menerima warta jemaat karena kekurangan, jadi untuk efisiensi penggunaan kertas, diharapkan jemaat bisa membaca warta jemaat melalui PDF yang sudah di-share oleh Sintua pada grup WA di sektornya. Tapi kalau itu dibutuhkan, gereja akan menyiapkan. Demikian warta jemaat kita pada minggu ini. Mari kita bersatu dalam doa. Allah Bapa yang bertata di dalam kerajaan surga, Bapa yang kami sapa dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami bersyukur dan berterima kasih atas berkat-Mu dalam kehidupan kami.
sepanjang minggu yang lalu. Saat ini kami akan menyampaikan permohonan doa syafaat kami. Ya Bapa, kami berdoa untuk bangsa dan negara kami. Tuhan berkati Bapak Presiden beserta jajaran para menteri, para pemimpin dari yang tertinggi sampai yang terendah negara kami ini. Kiranya Tuhan memberikan kepada mereka hikmat daripada-Mu, agar mereka melakukan pekerjaan mereka dengan penuh tanggung jawab dan terutama takut akan Engkau. Saat ini kami bersyukur kalau pandemi COVID-19 sudah menunjukkan penurunan yang sangat signifikan. Biarlah kami Tuhan boleh mensyukurinya, masyarakat Indonesia, dengan tetap patuh kepada aturan yang ditetapkan oleh pemerintah kami. Tuhan berikan kepada para pemimpin kami untuk tidak bosan-bosannya Tuhan mengingatkan kepada masyarakat agar pandemi ini boleh berlalu dari bumi Indonesia ini. Dan kami boleh bersabar Tuhan untuk mendapatkan hasil yang baik, menjadi Indonesia yang sehat dan kuat dan maju. Tuhan Yesus yang baik, kami juga berdoa untuk keluarga yang ditinggalkan oleh Amang yang kami kasihi, Amang Antonius Situmorang. Kiranya Tuhan memberikan kekuatan kepada Inang dan seluruh keluarga yang ditinggalkan, agar mereka cepat dapat terhibur dan boleh tetap bersandar hanya kepadamu. Dan kami mohon juga Engkau memberikan kelancaran dalam acara pemakaman sore hari ini yang dilaksanakan oleh gerejamu. Tuhan Yesus yang baik, kami berdoa untuk jemaat yang sedang sakit, yang mengalami kelemahan tubuh, yang sakit karena umur yang sudah lanjut. Tuhan, kami berdoa untuk Amang SR Sibarani, untuk Nyonya Panjaitan Boru Nadeak, untuk Nyonya Sihombing Boru Pasaribu, untuk Amang JL Tobing, untuk Nyonya Sinaga Boru Siregar, untuk Nyonya Sitorus Boru Tambun, untuk Nyonya TS Hutauruk Boru Tobing, untuk Amang M Tambun, untuk Amang M Simbolon, untuk Inang Nyonya S Simbolon Boru Pasaribu, untuk Keira Deborah Ulita Boru Marpaung, untuk Nyonya Sintua Pangaribuan Boru Sinaga, untuk David Tampu Bolon. Kami berdoa juga untuk Inang Manulang Boru Tambunan, untuk Inang Tampu Bolon Boru Samosir, untuk Amang D Pakpahan, untuk Inang Sintua Nyonya Pakpahan Boru Tampu Bolon, untuk Amang Amanulang, untuk anak kami Arsaka Andrian Sirait, anak kami Benaya Hotasi Labora Sipayung, untuk Amang Sintua KM Panggabean, untuk Amang J Situmorang, untuk Amang Sintua RSP Pangabean, untuk Inang Sintua CL Situmorang Boru Pakpahan, untuk Inang Siregar Boru Aritonang, untuk Inang Rotua Margareta Marbun Boru Purba, untuk Inang Huta Barat Boru Siregar, untuk Inang Sinaga Boru Napitupulu. Tuhan, kiranya Engkau memberikan kepada mereka Tuhan kekuatan untuk menghadapi sakit penyakitnya dan penuh kesabaran dan tetap bersandar kepada Engkau. Engkau juga menopang keluarganya Tuhan, agar mereka dengan tetap penuh semangat untuk mendampingi keluarganya yang sedang sakit. Berkati juga para dokter, perawat dan obat-obatan yang mereka konsumsi dalam membantu proses kesembuhan mereka. Dan biarlah Tuhan mereka tetap semangat untuk melaksanakan apapun yang menjadi proses kesembuhan mereka. Terima kasih ya Allah. Kami juga berdoa untuk anak kami Timothy Simbolon yang kurang lancar dalam berkomunikasi. Kami merasakan jamahan Tuhan terhadap anak kami ini karena kemajuan yang dialaminya. Ya Tuhan, kiranya Tuhan terus memberkati usaha-usaha yang dilakukan orang tuanya untuk proses kesembuhannya. Karena kami tahu tak ada yang mustahil bagimu ya Tuhan. Bapa yang baik, kami juga membawakan saudara-saudara kami yang saat ini
masih merindukan keturunan, yang belum mendapat pekerjaan, dan yang belum mendapatkan teman hidup. Tuhan, semuanya kami serahkan kepadamu. Kiranya Engkau mendengarkan doa dan kerinduan mereka Tuhan. Berkati semua usaha mereka agar membuahkan hasil pada waktu yang tepat, sesuai dengan kehendak-Mu. Untuk anak-anak kami yang saat ini sedang menghadapi ujian akhir semester, baik yang masih dalam bangku sekolah dari mulai SD sampai dengan perguruan tinggi, kiranya Tuhan yang memampukan mereka dan memberkati semua persiapan anak-anak kami ini, sehingga kelak mereka mendapatkan hasil yang baik. Bapa yang di sorga, kami bersyukur untuk kebaikan Tuhan, di mana gereja KBP Lembang sudah dapat memiliki sarana bangunan serbaguna. Kiranya jemaat KBP Persiapan Lembang tetap sehati semangat dalam mendukung program-program yang masih berlangsung. Dan jemaat yang bersekutu di gereja ini boleh bertambah banyak. Dan kami juga berdoa untuk persiapan HKBP Sumedang. Tuhan berkati semua majelis dan jemaatnya, agar mereka boleh sehati dan semangat dalam proses pengadaan gedung gereja HKBP Persiapan Sumedang. Sebentar kami akan mendengarkan sebagian dari kebenaran firman Tuhan yang akan disampaikan oleh hamba-Mu, Amang Pendeta Emeritus E. Siregar. Berkati Amang Pendeta kami agar boleh menyampaikan khotbah sehingga apa yang kami dengar boleh menguat kami untuk tetap bersandar kepadamu. Terima kasih Tuhan Yesus yang baik. Dengarkanlah Tuhan permohonan kami yang kami panjatkan hanya dalam satu nama, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hadorak sojina haturpung jami taon, denggadutong pasahaton nami tapi dohot horas-horas nami.
sian kami sakeluarga rap dohot yana kokku na mangurupi tim musik anakku siakangan baru maiku dohot boruku dohot inang dison dohot anakku nami dengan mahu pasatami tu hita saluhutna horas mari hita sudena hata ni debata turbuk jamita di benggutta sadarion imasian Yakobus 5 ayat 10 tulu sahat rudi ayat 10 walu songonoma didok disi molo adong di tonga-tonga muna na tumaon na porsuk martang yang maibana molo adong na marlas ni roha maredde ma ibana molo adong na marsahi di hamu di joma akka situa ni huriei asa ditangyakon ibana di dapol may ibana dohot miyak marhite-hite goar ni Tuhani dungi panguluon ni tangyang haporsiaunima na marsahiti jala paheheon ni Tuhanima ibana sesama nang dosana molo tung adong di ulahon atong masih topo tadu sama hamu dohot masih tangyangan asama lupamu namar gugu situ tudo tangyang ni partigor molo dihabur juhon jol madu si Elia sabakko dohot hita gugodo ibana martangyang unang joloro udan jala dang ro udat ditanoi 3 tahun ono bulan lelengna dungi diulahima martangyang jala dilehon langitima udan dungi dipatubuhot tanoima par buena songonido sahatna amakadongan saha porsiaon songon titing na tabigi nakin guarni minggutta ima minggorogate molo sada sian guarni minggutta di sada tahun minggorogate hamak kadungan napaingotok kita doi asa taharikoton jala tahanguluhon ngulu partangyangon ido hamak kadungan sada sian guarni minggu di bagasa sa tahun imarogate tetu muladong adong guarni minggui songon nahudok nakin asa tung taharikot todo ngulu partangyangoni songon topik ni minggutta sadarion marujahat tusima ima makkaburjuhon tangyang bertekun dalam doa suang songon databoto hamak kadungan tangyang ido gabe hosa ni hapor siauta jadi so kita na manguduon marhosa songonima tangyangi molo so marhosa bihita berarti ima patuduhon molo tapadu mutu guarni minggutta berarti dangadong betangyang jala tangyang ido hamak kadungan tabering dilehod debata tu hita sarana komunikasi tu debata molo di zaman na modernon adong mahapi tatiup ima pakiot talahu berkomunikasi dohotak kadongata songon halak kristek kita ahado sarana komunikasi di lehod debata tu hita lahu marparsaurat tu ibana ima tangyangi alani hamak kadongat tangyang do patarida kon hangungulu dohok hatotoras ni hapor siauta tangyang do patuduhon pataridahon hadodonok ni parsaurata tu debata alani moloso taharikot to be martangyang ima patuduhon nang marmekmet manang nang mati do hapor siauta tu debata manang nang macohot manang putus parsaurata dohot debata tabereng ma hinarikot ni namartangyang
Molo so taulah hubbe martangiang berarti kita memutuskan hubungan kita dengan Tuhan. Molo so martangiang behita hama kadungan berarti iman kita itu sudah mati. Alani molo di papatar hatani debata bahwa tangiangi imasada pangalaho na sobui sirang siang ngulu ni halak na porsea. Tentu naing do boto otta puasa songoni hinariko ni ngulu na martangiangi. Puasa songoni riko na. Molo diguari hita songon halak Kristen tabering ma tung masay riko do marhita jamita sadarion ima ngulu na martangiangi. Alay sukur-sukur puasa songoni tung rikotian ngulu na martangiangi. Sian hata ni debata hamak kadungan dapat tita do alus. Doho poda doho pangajarion. Sian hata ni debata di bagasan sadarion bohado asa tahari kotot taharing gacon ngulu na martangiang. Parjulu hamak kadungan wasa hita martangiang ima maniru pabahenan doho pernguluan itu hatta Yesus. Siani mahita parjulu borhata. Ngulu ni hatta Yesus dakia malua sian ngulu na martangiang nampe anak ni debata ibana nampe Tuhan ibana. Sude ulaon na pakobasion na dipuka jala di paujung marhite-hite tangiang. Jala songod dia pe godang ni siulaun. Jala songod dia pe godang ni pakobasion. Apalagi manang songod dia pe godang ni manang borak ni parukilon. Leta bering sian hadirion itu hati. Da kya disuddati godang ni siulaun ibana martangiang. Bahkan hamatian nunga adup di juluna. Totongdo di ulaun na martangiang. Molo songoni pangalahona, molo songoni di ulahut tuhattay. Dapatut may ihut tonota, songon nabinahen ni tuhattay, ima asa mangulu hita, ngulu songon nabinahen ni tuhattay Yesusi. Tagwari hita, akahalak si hutto Jesus, alay tabering mangulu doho amang, inang, di ngulu pertangiang ini, manang na ubal gado, akka ulaw mi, di bahiko siang ngulu na martangiang. Ima dapat jolo hamak kadungan. Napadua kon buasa hita martangiang ima maniru pernguluan ya kanaposo ni debata. Meneladani perbuatan contoh dari hamba-hamba Tuhan. Jala moluta putih hisian hata ni debata di padan narubi doho pada baru hamak kadungan tung takas do papatarhon akanaposo ni debata nasatia pasti do mangulahon ulaun na martangiangi. Siya jamita sadarion tabering akanaposo ni debata. Nabarjolo tabering si Elia aha diulahon. Dulahon ngulu na martangiang tangiang na tu debata asa unang ro udan. Salpui di pangido ibana asa ro udan. Sautu. Dungi tiruan dapat dua akot ima siya si Jakobus. Saya totong do diajari, jala ditekankan ngulu pertangiang oni diganup halak namang ihutun Tuhan Yesus asa diulahon. Molo songoni ma akanaposo ni debata. Mungkin rata do ala kanaposo ni debata do nasida. Ubay na dihulaho ni. Ala ni bakasitu amadisi akapadita mana mangulaho ni. Tidak. Harus saya katakan kalau kita mengaku sebagai orang yang beriman, harus kita katakan saya juga sebagai hamba Tuhan walaupun dalam profesi yang lain. Ikuti ruota do nabinahen ya kanaposo ni debata ima ngulu na martangiang. Dapatut songon nabinahen ni si Elia dohot si Jakobusi patupota di sudi gulmi ni nguluta. Ima napadua kon hamak kadungan. Napatuluhon buasa hita
martangiang ima mangulahon pangajario doho poda sian hata ni debata. Molo tajaha di ayat 10 tolu doho ayat 10 pak ni turpukon tung takas do diodolohon apostol Jakobus hinariko ni ngulu na martangiangi. Di do kibana. Molo adong nama naon na porsuk. Molo adong na marsahit martangiang maibana. Molo adong na marsahit di jauh mana poso ni Tuhani laho manangyakon. Molo songoni mapangajarion sian hata ni debata. Molo ima poda sian hata ni debata. Dapatut do hita mangulahon ulaun na martangiangi di sude gulmit ni nguluta. Sian hata ni debata. Tiruan sian daposo ni debata. Tiruan sian Tuhan na tahapor siai dapatut mahita ikon martangiang. Ima alasan, ima dasorta laho martangiang. Jalan apa patun hama kadongan kenapa kita harus berdoa? Ima ala tahapor siai di bagasa tangyangi papataron ni debata huasona. Tuhan akan menunjukkan kuasanya dalam doa itu. Sian hata ni tuhata siat turpuk sadario di ayat 15 di dok. Dungi panguluon ni tangyang hapor siaoni mana marsahiti. Jala paheheon di Tuhani maibana. Se samanang dosana. Molo tung diulahon. Makadongan marhite tangyang tahapor siai do debata papatarhon wasona na terbaik. Jale dison ikom mana dohita. Unang pitor dok. Mengamar tangyang ngaun yan alisu dia lusi debata. Kobotota do. Martangia kita bukan kehendak kita yang harus jadi. Tetapi adalah kehendak Tuhan. Ay molo sude do natatangya koni pitor di oloi debata. Harus saya katakan bukan semuanya yang kita minta itu memberikan yang terbaik. Ra nungaya hudok di son tatangya ko do tutuhatay molo tapangan si panganon adi Tuhan pasu-pasu masih panganonon tau sibuk tau daging Tuhami. Tak coba kita pikirkan. Molo di pasu-pasu tuhatay ma si panganon na tapangani. Mola dong manuaing siya tonga-tonga ta nang marumur 80 tahun. Sudi natapangani gabi sibuk tau daging. Dangadong nakaluar. Tak siap bihita di gereja. Halani ikut setangnya konot taro jangan kehendakku kehendakmu jadilah. Opat hal alasan dihita kenapa kita berdoa kepada Tuhan. Yang pertama meniru, meneladani perbuatan Tuhan Yesus. Yang kedua meneladani hamba-hamba Tuhan. Yang ketiga mangulahon hatani debata jala napa upaton. Maka persai dalam doa itu ada kuasa Tuhan yang memberikan yang terbaik. Molo nunga takas pangatusot tahama kadungan taringot tuhi narikot doh lapatan ningolu na martangiang. Noaing tadi dama ahado na pinangido ni debata. Manang ahado pinangido ni hata ni debata. Na ikut tarida apakah yang nampak dari kehidupan kita. Jika kita katakan bahwa kita ini adalah orang-orang yang berdoa. Nda perjulu pinangido ni debata molo mangolu hita si dingolu pertanyaan. Ima ikok paso malotta para diota dikita rohata lahu mangulahun ulaun namartangnya. Molo tadok nakiti ruwa dihita Jesus madok songonon. Ai siti ruwa do hulehot Tuhamu asa dibahe kamu songon na hubahe ni Tuhamu. Yohanes 10 tulu ayat 15. Jika Tuhan itu kita yang kita percaya itu hidup dalam berdoa. Udah nakidang disudati manangah ibarat lahu mangulahu pertangyangon na. Tapi ring matu hita hamak kadungan. Tapara di duti kita tahasomal hoddo
Hau sugari di suku kita sada-sada. Hehe kita siap podo mata. Bangun kita pagi-pagi. Apa yang kita lakukan? Kita mau mengadusi. Apakah kita berdoa? Apakah kita membaca firman Tuhan? Walau duduk Yesus ICT ruo tu hulehut Tuhamu. Mari kita meneladani kehidupan kita itu. Meneladani kehidupan Yesus itu. Parade roha doho tiki mangulahon pertanyaan ini. Maniru ngoluni Yesus berarti ngoluna martangiang naso jadi sirang sian hadirionna. Martangiang menjadi bahagian dari kehidupan itu. Ikon hapor syata do hatani debata nama dok nakid ditrupukon na margogo situtudo tangiang ni partigor molo dihabur juon. Ima ikut dapot di ngulu ni halak namar tangiang sian hatani debata nata biginakin. Napa dua hon ahamana tarida sian ngulu ni halak namar tangiang. Ikon makanguluhon sikap nama dok. Ini harus kita teladani, ini harus kita kembangkan dalam kehidupan kita. Dia mai nguluki hutang yakon, jala tangyaki huhanguluhon. Sudedo wakuido sudedo hita namar tangyang. Tetapi pertanyaan, apakah semuanya kita melakukan, menyikapi apa yang kita doakan itu? Sikap do pangajarion pangalaho na mangajari hita dada hola burju martangiang. Halai narumikot ima. Boha tahanguluhod do tangyang tay. Na juju tarida hamuak kadungat dak saur do tangyang ta. Doho pangalahot ta. Tirwana tatangyakod do tutuhatay asa di sesa tuhatay do sata. Halay bering ma molo adong nama bahen na sosumat tuho mampu doho manalpuho manesa dosani. Mampu doho manalpuhon akahahurangan nai. Jangan kepada Tuhan kau meminta supaya Tuhan mengampuni kamu. Tetapi kamu juga harus mampu mengampuni orang lain. Tatangnya kudu tuhatai asa diasi tuhatai hita. Halai bereng ma. Gabi para siro hadoho di bagasang ngulung. Diasi hodo akan ahurangan. Ditangnya kokodo tu depata asa dilehot tuhata tu ho hahi pason. Halai sitong do hita menjaga hahi pasota. Hidun main perengot tahmak kedungan. Kita selalu berdoa kepada Tuhan. Tuhan berikan kesehatan kepada kami. Berikan kesehatan kepadaku. Alai dijaga hodo hahi pasommu. Manang pitor di tapangani do sudi. Dangadong naharuar songon nahudok nakin. Alani molo martangiang kita hamak kadungan naing tanom di bagasar rohatta. Doho di sude akan nguluta. Ngoluki hutang yakon jala tangyaki huhanguluhon. Nabatuluhon nekotarida di ngulu ni halak namar tangyang imam mangulu di bagasan hatoruhon ni roha. Dang marpasohota tuhatay paingotok kita asa unang marlebba ni roha martangyang. Jala di papos rohat tahamak kadungan di tangyang natapasahati di dok tuhata. Ai jalo omuna dosa luhut nasa na pinangido muna di bagasat tangiang muna anggo na porsea hamu. Halani di namar tangiang hita nuaing hamak kadungan di bagasan hatoruhon ni roha do. Iko di ngotot tado tangiangi dalat tamangido tu debata. Halak na mangido tahe digijang do tangan na. Tahu ditoru do tangan di namangido. Ah dola patani naing padaota sikap laho mamaksahon lomo ni rohatta hulak kumadok ikut tirwota do songot tangiang ni tuhata Yesus di Getsemane dinaniok na
amang out olo mahonian pasal pumasinu monosya nau alai unang rohakku rohamma nasaut odo hatoruhon ni roha hala namartangi yang di bagasan hatoruhon ni roha imam kaporsiai di bata mangalehon memberikan yang terbaik molo lomo ni roha ni debata nasaut di bagasat tangiangmu kamu akan menerima sukacita dan kebahagiaan. Halani haburju homma martangnya. Jala tangyakon ngulumi. Jala hanguluhon tangyangmi. Amin martangyang mahita. Mauliate madiho ari Tuhan. Nungatakas diajari ho kami, disegarkan ho muse, di parata-rata ho tu kami, pangatusion nami, hinariko ningulu na martangyang. Ido gabe hosa ni haporsiaon nami. Ido dalan nami makatai mangido tuho. Mauliate madiho ali Tuhan. Nunga dipatuduh ko tu kami hinarikot ni namartangyangi. Asa hutiru kami Yesus Tuhan nahuha porsiai kami. Doh ngolu ni akana porsia le Tuhan. Jala porsia kami mari hite tangiang nami i. Ala patuduh honommu huaso dohot hagugo om. Ala ni tutikki naneng ro. Anggiat ma pargugui kami makaburjuhon ngolu namartangyangi. Tarlu mobima naing hanguluhonon nami tangyang nami i. Mauliate di huali Tuhan, pinuji magwarmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Taparadi main deta, laos papasaha ma piliata.
Tatang yakko mapiliata tutuhatai martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehol-lehor nadinggan. Do nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutjus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriyam doho di portibiot. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni silehol-lehom mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajawmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami tugihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana marnidaho. Di dopakkon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Horas madihita saluhutna.
Sini dulu. Itu Inang,